This is Angel, Ribo, and welcome everybody to XPNSion Network. Obviously, thank you everybody for being with us today. As you know, I'm known here in the US, where we are broadcasting right now from Dallas, Texas. I'm known here in the world of business as the CEO Confidant, as I said, and in Latin America as the co-founder and president of the Wisdom for Kids Foundation. And here we are today, another Friday, our Friday Love Streams with Christina von Dreien and Nicola Good. Thank you for being here again and welcome. How are you today? Thank you, Angel. Thank you for having us again. And yes, we are in good form. Great, and looking forward to talking to you again. Thank you. Being together with the Friday group. Exactly, with the Friday group, the audience all over the place. And as I said before, asking, I keep on learning some German words, and I asked Nicola and Christina before, bist du bereit? And they said yes, so let's go for it. So today, I think I wanted to start with a little bit of a controversial question, which is, thank God the dark forces are helping us so much, right? Because I think wir wollen mit einem etwas kontroversen Thema beginnen, und benennt es gerade so: Gott sei Dank helfen uns die dunklen Kräfte gerade so. So we know that there are a lot of people suffering. We know that, right? Wir wissen, dass sehr viele Menschen leiden gerade. But at the end of the day, if these dark forces weren't pushing us, we would probably wouldn't come together. So how can we transform that? That will be my question. How can we transform that suffering and that anger into something positive, Christina? Also wir wissen, dass ganz viele Leute gerade leiden, aber eigentlich ist es ja auch so, dass die dunklen Kräfte uns helfen, dass wir so zusammenkommen. Und seine Frage an dich, Christina, ist, wie können wir das Ganze transformieren? Also wenn wir wütend sind, dann muss das ja nicht unbedingt was Negatives sein. So if you feel angry, it doesn't necessarily have to be something negative. Es kommt darauf an, was wir damit machen und in welche Richtung wir unsere Wut lenken. Wir können unsere Wut auch für was Positives verwenden, weil manchmal, da sollten wir ja Grenzen setzen oder für Dinge einstehen oder uns auch gegen was wehren, aber wir tun das dann nicht, weil wir Angst haben. So it depends on what we are doing with that feeling of anger and in which direction we are directing that feeling. And now I lost track. What did you say? I tried to give you a lot of space, but then we can use that anger to do something positive with it. Ja, wir können unsere Wut wir können sie in eine positive Richtung lenken, dass wir unsere Wut dafür nutzen, dass wir Grenzen setzen, bei Dingen einstehen oder uns gegen was wehren, was wir ohne diese Wut nicht getan hätten, weil wir zu viel Angst hätten. So we can use this anger and direct it into a direction, so we can draw boundaries, and we can draw also Grenzen setzen. And what else did you say? Ich muss kürzere Portionen machen. Ja, ist gut, ja. Also, dass wir Grenzen setzen, für Dinge einstehen können. And we stand up for things that we might have been fearful of doing without that angry feeling that sort of pushing us towards doing these things. Und es gibt ja in allem, was passiert, auch was Positives. And there's something positive in everything that's happening. Und es ist so, dass
gerade wirklich viele Leute leiden und auch verzweifelt sind. And it's a fact that there's a lot of people suffering and they're desperate as well. Weil halt auch sehr viel Druck gerade da ist und der Druck ja eher zunimmt. And because there's so much pressure in the field, and the pressure is getting stronger at the moment. Das Gute an diesem Druck ist, dass jetzt Menschen sich zusammenschließen und zusammenkommen, die sonst wahrscheinlich das auch gar nicht so schnell gemacht hätten, weil dann viele Menschen, also vor dieser ganzen Geschichte, die wir jetzt hier haben, davor dachten ja viele Menschen, ja, es geht uns ja eigentlich gut und wir haben keinen Grund, warum wir ein neues System brauchen. So the good thing about the pressure that's getting stronger is that many people are getting together that maybe in different circumstances wouldn't have come together. And what was the second part again? Dass viele zusammenkommen, Genau. die dann unser Gedächtnis. Unser Gedächtnis heute. Hallo. Aber dann sage ich. Mach einfach weiter. So many people are getting together and create something new. I think that's what you actually wanted to say. That they wouldn't have created together otherwise. Zumindest nicht so. Genau. Dass, also wenn wir jetzt diese Umstände nicht hätten, dann würden ja viele Menschen denken, ja eigentlich in dem System, in dem wir leben, da geht es uns ja irgendwie gut. If the circumstances weren't the way they are now, many people would think, oh, we are fine in the system we're living in at the moment, and yeah, our life is okay the way it is. Und jetzt ist es halt so, dass die Menschen merken, sie geraten unter Druck und das System, in dem wir leben, das hat ja auch wirklich immer mehr Ähnlichkeit mit einem Sklavensystem. So, and at the moment, through those circumstances, more and more people start realizing that this system we are living in has some similarity to a slavery system. Und der Punkt ist eben, das, was wir jetzt sehen, wie das System jetzt ist und wo es sich aus der Sicht von den Unlichten auch hinentwickeln soll, das ist was ja früher, vor dieser Geschichte, das war auch schon da gewesen. Also wir waren ja gar nie frei gewesen. And the point is that the system that is showing, that we can see now, and that is going into a direction that the dark forces want to have it, it had been that way before also, but we just didn't realize it. Und jetzt, weil das so hervorkommt, And because it comes out so much now, ist das Gute an der Sache, dass mehr Menschen erstens aufwachen können, weil sie es wirklich direkt sehen. so the good thing about it is that so many people can wake up through this because they're seeing it so directly. Zumindest einiges ist besser sehbar. At least some of the things are more visible. Und das Zweite ist halt das, was ich vorgesagt habe, dass doch dieser Druck, dass die Menschen, die aufwachen, dass sie zusammenkommen und sich miteinander vernetzen. Und das ist ja wichtig, weil wir brauchen ja eine Parallelgesellschaft. And the second point, which I mentioned before, is that people are coming together and they're building networks together,
which is so important to build sort of a new society or new system. Es gibt ja viele Menschen, die hoffen, wenn sie den ganzen Maßnahmen folgen, die gerade da sind oder die auch in Zukunft noch beschlossen werden, So there's a lot of people that think if they follow all these measures and all the measures that might be decided on in the future, dass dann unser Leben wieder so wird wie vor dieser ganzen Geschichte. that our life then it will eventually become as the way it had been before the whole story. Aber der Punkt ist, dass das nie wieder so sein wird But wie the point is, davor. it's never going to be that way again. Die Politik, die erzählt uns das zwar so, aber die Wesen und die Menschen, die hinter der Politik stehen, die haben es gar nie vorgehabt, dass das alte Leben wieder zurückkommt. So the politicians are trying to tell us this, but the beings and the structures that are behind the politics have never intended it to become the way that it was before. Aber natürlich sagt man uns das öffentlich nicht, weil wenn man das den Menschen so sagen würde, dann wären die ja nicht wirklich begeistert und würden wahrscheinlich sich dem widersetzen. But of course, this is not being told us openly, because if more people would know that, they wouldn't be really happy with that and not really raving about it, and they would become more resistant. Und damit die Unlichten ihre Pläne durchziehen können, muss die Mehrheit von den Menschen da mitmachen. And for the dark forces, or the unlight, as Christina calls it, to realize their plans, most of the people have to agree with it and follow everything. Also erzählt man den Menschen, wenn sie dies und jenes tun, dann werden die Maßnahmen wieder aufgehoben und sie bekommen ihr altes Leben zurück. So people are being told if they do this or that, the measures are going to fall and everything is going to be the way it used to be. So I have to necessarily make reference to a lot of comments that are today in the chat, and going to the suffering part of my introduction. You know, there's people saying, and I just want to mention it. I mean, as much as we always talk about love, right? I'm gonna read it in broken German, okay? So it's Ich will aus Österreich raus. Okay, so I guess I want to exit Austria because today they're planning a mandatory vaccination in Austria for the 1st of February for everybody in Austria. I don't know. Did you hear about that? Exactly. Yes. Exactly. I heard about it, and obviously the people are very concerned. There's other countries in the world that are announcing other, similar things. Good news here in the U.S. because there was a mandate for all the companies to do that here in the U.S. But actually, there's already been courts of law announcing that that's not constitutional. So there's pushback here in the US, but we understand that, I mean, what's happening really in Austria is really concerning. And a lot of people are asking, what to do, right? Because people are suffering. And also things I heard about Austria is that if they don't get the injection, probably, they will be forced to stay at home or something like that. I think it was something like this. Yes, we were discussing about that before too. Yeah, also, exactly. Shall we say something about that? Yes. So yeah, if you would like to say something to the people in Austria that are under those circumstances right now. Ja, also so wie ich das sehe, ist das, was jetzt in Österreich passiert, etwas, was ja aus der Sicht vom Unlicht ja nur der Anfang sein soll.
Also So- das sollte ja nicht das einzige Land sein, in dem das kommt. So the point of view, from Christina's point of view, she thinks what happens in Austria now is just the beginning for the plans of the Onlight, so that they want to expand it to everywhere, actually. Und der Grund, warum das überhaupt so weit kommen konnte, ist ja eigentlich nur der, dass die meisten Menschen mitmachen. And the reason why it could get as far as this is actually only because everybody is sort of taking part in it and everybody is following the measures. Wie schon gesagt, weil viele einfach ihr altes Leben zurück wollen und dann halt hoffen, dass es dann so geht. Because people want their old life back and think this is the way they can help getting back to the old life. Und es schlafen ja sehr viele Menschen und darum kommen die überhaupt auf solche Gedanken. And a lot of people are just asleep at the moment, and that's why they're having these thoughts. Yes. Und das Einzige, über was wir auch geredet haben, was wir tun können, wenn wir jetzt in dieser Situation sind, ist ja, dass wir, also die Menschen, die schon, also die merken, da läuft was schief und das wollen sie so nicht, dass sich diese Menschen halt gemeinsam zusammenschließen. And the only thing we can do when we realize that those, or at least those people that realize that something is going totally the wrong way, that they are starting to get together. Und darum haben wir am Anfang das auch mit der Wut gesagt. Das kann uns helfen, Grenzen zu setzen und für etwas einzustehen und uns gegen etwas zu wehren. And that's why she started with that topic of the anger, because that can help us to draw boundaries and to say, no, we don't want this. Yes. Es geht nicht darum, dass wir mit Waffen auf die Straße gehen. And das it's not bringt ja about nichts, taking a weapon and go out on the street. weil das würde nur Chaos verursachen und die unlichten Kräfte, die wollen ja auch Chaos. And that's only causing chaos, and that's exactly what they want. Aber es geht einfach darum, dass wir uns, also zum einen zusammenschließen, damit wir auch, ja, wie eine Parallelgesellschaft auch bilden. So on the one side, it's about getting together and create a parallel society. Und wir dürfen uns halt nicht spalten lassen, weil auch bei den Menschen, die aufwachen, also die bekriegen sich ja zum Teil irgendwie miteinander. Also wir gehen nicht in die gleiche Richtung, sondern es werden immer 2 oder mehr Seiten gegeneinander ausgespielt und das spaltet uns. Und die wahre Kraft, die wir haben, ist, wenn wir uns nicht spalten lassen, sondern gemeinsam in eine Richtung gehen. And the thing is about not getting divided, not letting us get divided, because there's always different groups that are starting to work against each other and sort of having a war against each other, and that's also what they want. And the thing is about really getting together and going into the same direction. Und abgesehen von dieser Parallelgesellschaft, das Zweite, was wir tun können, ist, dass wir standhaft bleiben und nicht den Forderungen, die sie jetzt haben, nachgeben. Also als Beispiel, wir haben dann so zusammen gesagt, also bei dieser Impfpflicht, wenn es da heißt,
ja, wenn du dich nicht impfen lässt, dann musst du 4 Wochen ins Gefängnis. Dann haben wir gesagt, ja, wenn einfach alle Menschen, die sich nicht impfen lassen wollen, wenn die das auch nicht tun, trotz dieser Drohung, dann können die gar nicht alle verhaften, weil wo wollen die ja alle hin? And besides that thing with the building up a parallel society, the second thing is what we were talking before, that if there is threatenings in the air, like if you don't do this and that, you go to jail. If it's many people, if it's hundreds of thousands that say, okay, take me to jail, what do they want to do about it? If it's so many people, they won't be able to do anything about it. Just we have to, that's what we said, standhaft bleiben. We have to stand tall and say, okay, and we have to know we are hundreds of thousands. Und auf das, was das Unlicht hofft, und darum droht es den Menschen ja auch, ist halt, dass sie einknicken. And the unlight is hoping for people to getting weak, and that's what they're hoping for. Und wenn nur 100 Menschen oder 500 oder 1000 Menschen sagen, sie machen da nicht mit, dann bekommen die ein Problem. And if it's only 100 or 200 or 500 saying, okay, we're not complying, we're not doing this, they're getting a problem. Und auch mit 2000 oder And also 5000. 2,000 or 5,000, still getting a problem. Aber ab einer bestimmten Masse, dann können sie nichts mehr tun, weil es dann zu viele Menschen sind. Und das geht aber nur, wenn man halt gemeinsam in die gleiche Richtung will. Und darum spalten sie ja die Menschen also überall. And but from a certain mass up, they can't do anything about it, and that's why they're trying to divide people wherever they can, so they won't be able to stand together and go into the same direction, and that's so important. Und es gibt ja viele Menschen, die diskutieren zum Beispiel darüber, ob die Erde jetzt rund ist oder flach oder was weiß ich. There's a lot of people still discussing, is the earth round or is it flat? Und ich meine, ja, die NASA sagt, halt wie bei vielen Dingen hier auf der Erde, sagt sie auch nicht die reine Wahrheit. Aber wenn wir uns, also was ich sagen will ist, es ist ja egal, ob der eine jetzt sagt, die Erde ist rund und der andere meint, die Erde ist flach und der andere sagt, sie ist ein Würfel. Es geht ja um die Ausrichtung, wo wir in unsere Zukunft hinwollen. So NASA is not telling us the truth, like many other things are not the pure truth that we hear, but it's not about that. I mean, and it's what she wants to say is that one person is saying Earth is flat, the other says it's round, the third person says maybe it's a cube, but it's not about all these things. It's about our focus, where we're going, our direction of our focus, and directing that in the same direction. Ja, von unserer Zukunft. For our future. Also in welcher Gesellschaft wir in unserer Zukunft leben möchten. What life we want to ja. have in our future, what society we want to create for our future, that's what counts at the moment. Und natürlich haben viele verschiedene Menschen viele verschiedene Ansichten. And of course many different people have many different opinions. Und Entschuldigung. Das Wichtige ist einfach, dass wir da ein Verhältnis finden zwischen wann arbeiten wir zusammen für eine bessere Zukunft und lassen uns nicht
dadurch spalten, wie zum Beispiel die Erde aussieht, weil das ist ja eigentlich was, es ist gut, wenn wir wissen, wie die wirklich aussieht, aber es ist nicht etwas so Wichtiges, dass wir uns wegen sowas zum Beispiel so spalten lassen können, dass wir nicht mehr gemeinsam für eine bessere Zukunft da sein können. So it's all about to judge about what is the right moment to really go together into the same direction, and what's the right moment to lead discussions about this or that. And now it's not about flat earth or anything that's about division. We have to unite and go for that one better future. Weil das Unlicht, das hat ja seine Pläne, wie ihre Zukunft aussehen soll. Because the dark forces or the unlight, they have their plans how their future is supposed to look like, or how they want their future. Und wenn wir finden, uns gefällt die nicht, dann müssen wir uns gemeinsam vernetzen und halt wirklich sowas wie eine Parallelgesellschaft machen. And if we feel we don't like this, we have to network together, to build networks and create a parallel society. And that's another word actually that's so important at the moment. It's the courage, the Mut. Ja. Mhm. Weil viele Menschen haben ja Angst davor, was passiert, wenn man was macht, was nicht in der Norm ist. Because many people, it's about courage also, because many people are afraid to do something that's sort of out of the normal frame. Und das kann man ja auch verstehen, weil wenn das 10 machen oder 100 oder 1000 oder 2000, dann haben die Widerstände. Aber die Menschen, die am Aufwachen sind und die das nicht gut finden, was hier gerade passiert, das sind ja viele, ganz viele. Und wenn sich diese Menschen zusammentun, dann kann man ja auch was ändern. And it's perfectly understandable if single people don't want to leave the normal frames, and if it's only 100 or 500 or 1,000 doing that, they're meeting a lot of obstacles. But now it's about many people really getting together and create that change. Und wir bekommen ja auch Hilfe von der geistigen Welt. And we're getting a lot of help from the subtle worlds, from our subtle helpers. Es ist nicht so, dass wir darin alleine gelassen werden. And we're not being left alone in this. Aber wir dürfen einfach nicht vergessen, dass wir hier ja leben und darum haben wir auch eine Verantwortung, was wir hier tun. Und wenn wir hier eine Veränderung sehen wollen, dann müssen wir unseren Teil dazu beitragen. And we mustn't forget that it's us living here, and it's our responsibility to do things and help for a change to come. I have to actually mention something. I mean, obviously there's a lot of comments today. There's a lot of people today with us. Thank you everybody who's in the chat, who's writing. I'm gonna read something in English and then in German, or maybe first in German and then in English, from Sabrina. She says, "Wir bleiben standhaft in Liebe," right? Exactly. So basically it means we stand tall in love. That's what it means. So, and just to give you an anecdote, I have been, I mean, for the last few weeks, I go to the gym every day, and when I am exercising, I'm all the time sending love and love and love. Sometimes I pick specific people. I pick a specific country. I pick a specific individual. Wow, beautiful. But sending love. This is one of the easy things that we can all do, right? Yeah.
Yes, also er sagt, er geht jeden Tag ins Fitnessstudio und besonders in dieser Zeit schickt er immer Liebe raus. Manchmal sucht er sich eine Person aus oder ein Land oder auf jeden Fall schickt er immer die Liebe raus. Exactly. And, it can be when I'm doing the dishes, or when I'm washing the dishes, or it can be when I'm walking or when I'm driving. Exactly. When I'm driving, just sending love. I mean, this is really some capability that we have, and Christina talks about this all the time. So I'm just following her advice, and I really feel the power when the more I do it. So thank you. Thank you, Angel, for doing that. To translate it. Auch beim Laufen, beim Geschirr abwaschen, einfach immer versucht er das zu tun, und weil Christina so oft darüber gesprochen hat, er versucht es wirklich in die Tat umzusetzen, und je öfter er das tut, desto mehr fühlt er das auch. Ja, es ist ja wichtig, dass wir das Licht halten, weil Licht ist Hoffnung und Zuversicht, und ohne Zuversicht und Hoffnung, wenn wir das nicht haben, dann sind wir ja alle in einer Ohnmacht drin. Yes, and it's so important to keep the light and hold the light, because light is hope and confidence, and without that confidence, what you were saying? Ohne die Zuversicht? Dann sind wir ohnmächtig. We are powerless. We are without any power. Und die Wut, von der wir am Anfang gesprochen haben, die kann uns auch da wieder raushelfen. And the anger we were talking about in the beginning can help us to get out of that feeling of having no power, of that powerless feeling can help us to get out. It's funny because it's the second time this week that someone shares with me this idea of the power of the anger. Yeah. The power of being angry, which is a way to discover what we're really, capable of doing. So it's extremely powerful. Maybe just two things I wanted to add. We are blessed and happy that we are really present all over the place, and I keep, because of my life, I keep connections with a lot of different countries, and what Christina said of building new communities, it's already happening. Yeah, it's already happening in the world. For instance, I can tell you about, again, I know a lot of people from many countries that are also suffering as much as Austria is suffering right now, right? So they are saying they are building communities in the neighborhoods. They are going to make sure, literally one by one, they're going to make sure that the neighbors don't need anything. They can exchange things, just to make sure that, everyone around us is okay. Er sagt, es ist schon im vollen Gange. Also erst hat er gesagt, dass du bist die zweite jetzt, die diese Woche dieses Thema angesprochen hat, dass die Wut wirklich dazu helfen kann, dass etwas in Bewegung kommt, und dass das ja jetzt auch schon geschieht mit diesen Parallelgesellschaften oder diesen Gemeinschaften, die sich überall bilden, und dass die Leute sagen, okay, wir schauen, dass alle was haben und dass man vielleicht tauschen kann miteinander. Ja, weil wir brauchen diese Parallelgesellschaft. In der Gesellschaft, in der wir ja jetzt leben, die ist ja so seltsam, da passen wir ja gar nicht rein. She says we do need this parallel society or these parallel communities, because in that system we're living now, we don't fit into that, do we? And again, it's happening already. So because I was thinking to myself, for instance, I have 5 or 6 neighbors really close to me, right? So it doesn't matter if they are for something or against something, for the injection, against the injection, for the mask, against the mask, for the lockdown. It doesn't matter. They are still my neighbors. I still love my neighbors, and I care for them, and they care for me, and they care for us, and they care for my family. So it's impossible to end this willingness to love each other that we have inside. I see that every day.
Angel sagt gerade etwas sehr, sehr Schönes. Er hat 5 oder 6 Nachbarn und ganz egal, ob die für die Impfungen oder für den Lockdown oder gegen Lockdown oder sonst irgendwas sind, es ist völlig egal. Niemand kann ihn davon abhalten oder sie davon abhalten, sich zu lieben als Nachbarn. Also das sind immer noch seine Nachbarn. So, and something really important is also, this anger and this pressure and this suffering, it makes us, it obliges us to make a choice. It forces us to make a choice, and that's important too. That's very important. Das ganze Leiden und die Verzweiflung zwingt uns dazu, dann eine Entscheidung zu treffen und uns für etwas zu entscheiden. Mhm. Ja. And I'm not saying it's comfortable that we are obliged to make a choice, right? A lot of people would say, why making a choice? But really, right now, I think that we are. Und es ist nicht bequem, eine Entscheidung zu treffen. Es ist jetzt nicht gerade bequem, aber wir müssen das machen. Und manche sagen, ja, warum soll ich denn jetzt mich entscheiden? Aber wir werden jetzt gerade dahin gebracht, dass das nötig ist. Ja, und wenn wir uns nicht entscheiden, dann entscheiden wir uns eben doch einfach für das, was schon existiert. And Christina says, if we don't make a decision, we still decide. We just decide for the things that are happening right now, for the situation that is right now. And willst du noch etwas mehr sagen? Nein, zur Entscheidung? Nein? Okay. Exactly. And we always have the power to decide for love. Und we always have that power. That is so beautiful, and that's what it's actually all about. It's always about to make that decision for love, because what's happening now is the intention behind it is not for love, and we have to make that decision. Oder? Ja, und Liebe ist die Einheit. And love is unity, always. It can't be divided. Exactly. So I think it's been a very intense interview today, very intense conversation. Nicola, what is the easiest way to reach out to Christina, to reach out to you? The easiest way to reach out to us is to write an email to events@christinavondreien.ch. And what I wanted to say also, next Monday we do have one of our next love streams. Those love streams are webinars. They're 2.5 hours in the evening. In the first part, Christina is speaking for about an hour without anybody interrupting her. And in the second part, there's questions that have been sent by email, and she's answering some of those questions. And those love streams, the entire love streams, are translated into English, and they can be purchased. So if you subscribe for Christina's newsletter on her website, there's an English page, and you can subscribe for the newsletters in English, and you get all the informations about that via the newsletter. Excellent. Well, it's been as always a pleasure, Christina. Thank you very much for being here, Nicola. Thank you very much for the effort. It's a lot of work to have to translate all this nonstop. So obviously, thank you very much for doing that. It's amazing. I like very much the fireplace that you have behind you. So that gives us a lot of love and light too. And, from here, from the US, I just wanted to say, a lot of people were talking about changing. There's a lot of people right now moving from one country to another. This is already happening. This is happening. Right now, there's a lot of people moving from one country to another. And I'm really happy. I mean, I'm really blessed and lucky that I am in Texas. Texas is really right now one of the few lands of freedom in the world. But I'm sure that there's many others. But here, there's a lot of work. There's a lot of jobs. There's no restrictions, and interestingly enough, we are being protected by some of our political leaders in some instances, which is good.
And, and again, really, there's hope. And as Christina said the other day, we have already won. We have already won. Ich übersetze das noch schnell auf Deutsch, ganz kurz zusammengefasst. Angel sagt, er fühlt sich, also im Moment ziehen ganz viele Leute von einem Land zum anderen und ziehen um. Und er fühlt sich gesegnet, dass er jetzt gerade in Texas lebt, weil da gibt es keine Maßnahmen, es gibt viel Arbeit, Jobs, alles ist wunderbar. Die Politiker beschützen sie in vieler Hinsicht. Und das wollte ich auch noch sagen, ganz kurz. Es gab natürlich auch Momente, weil man sieht, we can see that there's a storm sort of brewing over Europe, and we knew that before. Christina knew that before also, and we had sometimes we had an idea of, oh, let's move out of here, but no, Christina's work has to be done right here. And it's not about moving out, it's about staying here and doing that work of love and light. Ja, wir brauchen das Licht überall. Yes, we need the light everywhere. Totally. Especially where it's getting really dark. Ja, und die Menschen, die jetzt unter so einem großen Druck stehen, das sind ja ganz mutige Wesen, wenn die immer noch ihr Licht halten. Yes, and the people that are under so much pressure now, they're so courageous if they still hold their light where they are. Totally. I mean, it's really difficult to always every week to stop the conversation because obviously it's very interesting. But anyway, as you know, we are here every single Friday with our Friday love streams. As Nicola announced, next week you said on Monday you have a webinar, This right? Monday, yes. Exactly. Yeah. So just make sure you know exactly where to find her. She already mentioned where you can find her and Christina. And from here, from the US, the only thing we have to say is thank you for being with all of us today. I'm sure that you have enjoyed this conversation as much as we have. We really, really, really thank you for being with us, for bringing love and light to that conversation from wherever you are in the world. We know that you are watching us from many different places in the world, and we are so grateful, and we really love you from the bottom of our hearts. Thank you so much for being here. Have a good rest of the Friday and have a great weekend, okay? See you soon. Bye-bye. Bye-bye.